Rong atok anu along kedo kejoi kepathu kethek ariso ejang aphan kepangthek lapen varsai kepiji aphan pura patumi pen Baithalangso LA constituency apharman Baithalangso Serdihun aklam along kejoi kepathu aron mate Khel Maharon pangcheng ponlo. West Karbi Anglong Longsirkep MAC constituency along kejoi kepathu kethek atheng kangvai kachepate pajut pon-et aphi pini pen Baithalangso Serdihun aklam along kejoi kepathu mate Khel Maharon pangcheng ponlo. Matijong krephli arni an kachepate ponji laso kachepate aron Baithalangso LA constituency MLA Rupsing Teron si ingpu ponlo. Kangpu amei along West Karbi Anglong District Commissioner Krishna Barua, Council medu ameiphu kimi Lipson Bey atum chetongdun. আমি ধৰক ইয়াতে এটা মঞ্চ তেওঁলোকে পাইছে, যে ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে হওক, খেলুৱৈসকলে হওক, মঞ্চ এটা পাইছে। আমি MAC লেভেলত যেতিয়া কৰিছিলোঁ, তাত পাৰ্টিচিপেশ্যন খুব ভাল আছিলে, কাৰণ আমি দূৰ দূৰণিৰ পৰা ল'ৰা ছোৱালীখিনি আহিছিলে আৰু তেওঁলোকে তাত পাৰ্টিচিপেট কৰিছিলে। আজি তেওঁলোকে তাত যিখিনি আমি বিশেষ প্ৰতিযোগীখিনিক যিখিনি তেওঁলোকে ধৰক প্ৰাইজ ল'বলৈ সক্ষম হ'ল, তেখেতসকলক ইয়ালৈ আমি লৈ আহিছোঁ। আৰু আজি আমি ইয়াত 2 তাৰিখৰ পৰা 14 তাৰিখলৈকে আমি ইয়াত LAC level প্ৰতিযোগিতাখিনি অনুষ্ঠিত কৰিম। আৰু তাৰ বাবে আমাৰ নটা MAC সমষ্টিৰ পৰা হেৰি, খেলুৱৈসকল আহিছে। আজি আমি এথলেটিক্সেৰে ইয়াত আৰম্ভ কৰিলোঁ। মই সকলোকে তাৰ বাবে শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। আমি এটা মই দেখিছিলোঁ যে মই কপিলী অঞ্চলত যেতিয়া গৈছিলোঁ, তাতে বহুত সংখ্যক ল'ৰা ছোৱালী আহিছে, হয়তো তেওঁলোকৰ অলপ ট্ৰেইনিঙৰ অভাৱ আছে। আৰু সেই এতিয়া আমাৰ যিসকল ফিজিকেল ইনষ্ট্ৰাক্টৰ্ছ আছে, আমাৰ district sports officer আছে, তেখেতসকলে আমি ভাবিছোঁ, ইয়াৰ পিছত আমি বিভিন্ন স্কুলত মানে তাৰ টেকনিক্সবিলাক আমি অলপ শিকাব লাগিব। Pi ponmo. Lasi Khel Maharon abangke aphrang mane MAC constituency level kejut-etlo. Hadak kachepate ke-un atum si non abangke LA level pini kecheng. Pai mo tarik 14 pijutpo, laso ke-un atum abangke state level ta ako participate to jutpo. State level ke-un atum abangke national level so si angdeng angdeng dampo. Laso bole ko abangke sorkar atum matha abangke non kethu ave ave mi atum aphan. Mane kapathu ajeng abang ta mane kethek pon, angthur pon nai. Lasi alangtum abangke methang adim do chotchok ke district level pen danglok, state level pen danglok, mane state level, national level ta de do nai. Laso aputhak si mane sorkar atum kamatha si non abangke laso akam abangke cheng ponlo. Mane neli thanlo lake kapathu jari pu kali lun kan ta. Mane Sanskriti Mahasongram pu ta itum dak cheng ponlo, dak abangke basically ke Karbi atum lun kekan. Laso abarim abang ta ove ta thekbom nangji, sorkar atum laso abang ta kamatha pon dolo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.